Xong trên cười. Chị bà tỏ. Xong trên mình thủy đam đang rõ bạc bình ní bằng to xong nuôi bà lộ. សូមអរគុណលោកប្រធានបានបន្តសំណួរពីព្រឹកមិញបន្តទៅលោកស្រីកាន់សុនដារាតរទៀតអឺជម្រាបសួរលោកស្រីកាន់សុនដារាខ្ញុំនឹងបន្តសំណួររបស់ខ្ញុំទៅលោកស្រីថែមទៀតតទៅពីព្រឹកមិញដែលខ្ញុំសួរដល់រឿងប្តីអ្នកស្រីនឹងកូនអ្នកស្រីត្រូវបានគេប្តីត្រូវបានចាប់និងកូនបានស្លាប់នៅជំងឺឥឡូវនេះចូលដល់សំណួរអំពីនៅក្នុងបណ្ដឹងខាងខ្លួនជាដើមមិននឹងរត់វិនិច្ឆ័យរបស់លោកស្រីនឹងបាន រៀបរាប់អំពីមានបងប្រុសលោកស្រីដែលមានឈ្មោះជំឡាងនិងបងថ្លៃឈ្មោះអោមយិនឌូនីនិងក្មួយក្មួយតើលោកស្រីជម្រាបអង្គសាវនាការបានទេថាតើមានរឿងអ្វីកើតឡើងចំពោះរូបគាត់ទាំងអស់នោះបាទហើយមានអារម្មណ៍យ៉ាងណាដែរបាទចាជម្រាបលោកមេធាវីលោកតឡាការអឺបងប្រុសខ្ញុំ គាត់ជាវិស្វករនៅតិចណូចំនួនទី1ហើយដែលពេលគាត់បានត្រូវវាបញ្ជូនជលាចុះទៅនឹងគាត់ចុះទៅដល់កោះកបីហើយវាក៏ហៅគាត់ឲ្យឡើងមកវិញដើម្បីមើលគ្រឿងអគ្គិសនីនៅផ្សារតូចហើយពេលនោះខ្ញុំក៏បានដឹងតំណឹងនេះតាមឪពុកម្ដាយតាមមិត្តភក្តិរបស់បងប្រុសខ្ញុំនឹង គាត់បានដឹងបានជួបគាត់ប្រាប់ថាបងខ្ញុំនៅរស់ទេគាត់បានឡើងមកភ្នំពេញវិញហើយខ្ញុំក៏មានចាប់អារម្មណ៍ថាបានបងប្រុសមួយនៅដល់ពេលក្រោយរបបប៉ុលពតយើងបែកចិត្ត9បានប្រហែលជាមួយខែបានលឺដំណឹងថាបងខ្ញុំនឹងត្រូវគេសម្លាប់នៅទួលស្លែង បានតំណឹងថាគាត់ស្លាប់នៅទួលស្លែងពេលដែលបានទទួលតំណឹងនោះគឺពេលបាយល្ងាចចាទទួលទានបាយលែងកើតហើយទឹកភ្នែកហូរបេះដូងដឹងធ្លាក់ដល់ណាទេស្លាមប្រមាត់អីហ្នឹងហើយស្អែកឡើងក៏នាងខ្ញុំខំដើរពីស្រែដែលចម្ងាយ 16 គីឡូបានឡើងមកដល់ខេត្តកំពង់ស្ពឺហ្នឹងឡើងមកដល់ខេត្តហើយក៏សុំឡានគេជិះឡើងមកមើលនៅគុកទួលស្លែង ហើយក៏បានជួបមិត្តភក្តិនៅគុកទួលស្លែងហ្នឹងគេក៏ជូនដារកក៏ឃើញរូបថតបងប្រុសនាងខ្ញុំហើយនឹងបងថ្លៃស្រីដាក់នៅពីលើពីក្រោមគ្នាហ្នឹងប៉ុន្តែក្មួយគាត់ពីរនាក់តូចតូចដែលយកមកធ្វើជាកូនមកភ្នំពេញជាមួយគាត់ហ្នឹងអត់ឃើញទេចាអារម្មណ៍នាងខ្ញុំនៅតែនឹកឃើញបងប្រុសហ្នឹងពីព្រោះគាត់ជាបងមួយដ៏ស្លូតបូតគាត់មើលថែប្អូន ហើយគាត់ជាអ្នកចូលចិត្តគ្រឿងតន្ត្រីគ្រាន់តែឮសូរភ្លេងតន្ត្រីសម័យហ្នឹងគឺថានាងខ្ញុំទឹកភ្នែកហូរមានតែការសោកស្ដាយគាត់ដែលបានមិនបានរស់នៅបន្តបានយូរគេឃើញបងគេនឹកបងឯង អារម្មណ៍នាងខ្ញុំនៅតែឈឺចាប់រហូតទល់សប្ដាហ៍ថ្ងៃចា បាទសូមអរគុណលោកស្រីតកតងជាមួយនឹងបងបង្កើតលោកស្រីខ្ញុំសួរបន្តិចតកតងជាមួយនឹងបងថ្លៃមែនបងបង្កើតបងបង្កើតបានរៀបរាប់ហើយបងថ្លៃឈ្មោះអោមយិនដូនីឬយិនដូរី សូមម្ដងទៀតលោកស្រី ចាបងថ្លៃស្រីឈ្មោះអោមយិនដូនីបាទសូមអរគុណឥឡូវតកតងជាមួយនឹងឪពុកម្តាយបង្កើតលោកស្រីម្ដងតើមានរឿងអ្វីកើតឡើងចំពោះគាត់ដែរទេនៅក្នុងសម័យកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យឬសម័យខ្មែរក្រហមនោះបាទចាឪពុកខ្ញុំ គាត់ចុះទៅធ្វើការធម្មតាជាមួយតាតាក្នុងភូមិចឹងទៅហើយថ្ងៃមួយនៅក្នុងឆ្នាំ77ដែរម្ដុំជាខែកុម្ភៈគ
ខ្ញុំគឺប្រមោចាស់ចាស់គ្នាគាត់ប្រមាណនឹងថាជូនឲ្យទៅកាប់ឫស្សីចាឪពុកខ្ញុំគាត់ខំយកកំសៀវដាំទឹកយកអីទៅប្រសាដែរអីផងប៉ុន្តែតាំងពីពេលនោះមកគឺអត់ឃើញគាត់មកផ្ទះវិញរហូតចាចុះចំពោះម្ដាយលោកស្រីវិញ Chà chấm bùm đai nhưng khi nhóm quạt sạp đôi chùm ngư Có bật tay một nâng quạt sạp nâng cứ quạt chư nâng dương cà tha nâng dũ Vì ọt bồm bà chùn quạt tên tì bẹt đê Phải bê đây mà đai nhóm nâng kì bà chùn tên tì bẹt nâng cứ bê đây khi nhóm nóm con chư Tăng bì nâng tay bẹt sạc Hay kì bà chùn quạt tay bẹt khùng Đó bê nhóm con sạp tì muối chân có Đà mà vinh chô cạp bẹt khùng chụp quạt bàn tay mặt đơn nâng Quạt nâng bẹt khung nâng Chụp bàn tay mặt đo nâng Bà hai bìl mà máu bì máu nâng Nhưng ta lọc mà cả than vinh bì nó câu nhóm slap mùi Nơi mùi bò mà ai quạt khơi Hồi bắt tình nâng quạt là hô Tòa thằng ngày mùi bà nhóm lưu sâu nẹ tư bẹt nâng Kì phép tha mặt đáy nhóm bàn slap ai Thì dương màn ai xong viên mà mơ mặt đáy bàn nê Ta dương mẹn bẹt nê miên bẹt kì phía ba lại Dương tới nóm khát cả nghề Để chú nè ở đây bán chú một quạt dù khai Bạn xong bảo cún Chúng ta một bí lúc ở bục nâng nẹ mà đai Nè xa đây ta miên bóng bà ôn nè xa ná Để tao bạt khu nè tao bàn Dốc tao xâm lập Rồi có bạt tao hốt ấy miên Tại to tiết đại tế Chà nơi bóng thay lại bỏ nhau mùi tiết Đành quạt phư chia sát ra cha Nơi xa lá cho bù văn ấy Nâng bê khai mê xa cho chân nam hỏi chân nam chất sập bẩm bơ nâng Vì có bê lửng nghịch mùi nơi cao than chịt bà lại nâng Vì hai quạt Thôi ai ở thân nam chỗ ấy tự dô thân nam chỗ vì hai tờ Hay quạt mình cả má cho ông luôn chứ mật phẹ quạt hoạch cả má ai Bê bà đá bàn tích tới vì có Vô cả má nó tròn đầy con Hồi bà đá tự bắt là hồ tư Hồi cả đình niên khi chồng đấng nó quạt đấng đầy xa Mật quạt nó miên bà bốn quạt phư ca cho mỗi bụi khi chồng tới kì sập rạp Bê đại bàn lưu tần đấng tha kì vô bà đầy quạt tư hãy bòn Sở rây nhóm mũi quạt rạp nhóm Chà nhóm hồ tự phân nệ dung Làng khó xó chập dừng rệt đầy bê dục lên Cao khó xó bì nẹ bòn sở rây nhóm nơi mọt bà lại nâng Bọn sợi nhóm hàm nhóm cũng ai dung, cũng ai mặt đai nhóm quạt đăng quạt ca tục Chà, bàn tay bê mặt đo tôm, đây nơi quạt nhẹ dung bình mặt đòn Đó, mặt đai nhóm quạt đăng á, bạt côn mùi tiết đây Bạn xong bảo cún Lúc thiên đời xa, ai kể xa tiện tôn chìm mùi nâng bọn Bọn ca Thầy bỏ lúc sợi can xuân tới lát nhóm xong ảnh nhạt bình trang tạm Cái răng tù tù ជាឯកសារលេខ E3/86/7ដែលមានលេខ ERN0086/86ជាភាសាខ្មែរហើយជាភាសាអង់គ្លេសលេខ ERN0131/0336 3/7/7/7/7ដែលនិយាយអំពីឈ្មោះអ្នកទោសត្រូវយកពីតាខ្មៅផ្នែកអគិសនីនៅឈ្មោះចំឡាងលេខរៀងទី30មន្ត្រីសោទោសដាក់បង្ហាញលើទួលទោសនៅឯកសារនេះលោកស្រីកាន់សុនតរានេះជាឈ្មោះចំឡាង តែមានអង្គភាពនៅផ្សារតូចផ្នែកជួសជុលភ្លើងតើលោកស្រីធ្លាប់ឃើញឯកសារនេះដែរទេចាខ្ញុំធ្លាប់ឃើញឯកសារនេះនឹងសភៅដែលគេរៀបឈ្មោះអ្នកសម្លាប់នៅទួលស្លែងបាទសូមអរគុណលោកប្រធានច្បាប់សូមអនុញ្ញាតបន្តការបញ្ចាំងឯកសារពីរទៀតលេខ E3/ មួយ 0 0 លេខ 6 និងលេខ 1 ដែលមាន ERN 0
Mui, Son, Mui, Pi, Pram Bay, Son, Pram. Nhưng bạn miễn ai xa tại phía xa mai tại mười một ngày tế. Xong anh nhạt bình trang bạn. Mình thấy sao tốt đã bằng hai ai xa này lưu ai răng tù tù. Xong bằng to tại một đoàn việc rô miễn tại Pi tầm po tế thay mười tiết. Cứ ai xa lệch y bay lơ cao sập làm bay sai sập Pi. Để miễn lệch y ở ấn xôn muối xôn xôn cao sập làm bay chất sập làm muối tự đo xôn muối xôn xôn cao sập làm buôn bài sập muối hay nó không nên miễn y ở ấn chìa phì xa ông khế phì xôn muối xôn xôn cao sập làm buôn học sập muối, tọa đo lịch sốn muối sốn sốn cao sập làm buôn học sập muối tọa đài. Mình thấy sao tôi đã bằng hai cái sàn đi lừa cái răng tua tua. Ở lúc say can Sunthara này chỉ mua ông dân đồ ri. Chẳng mấy chúng tôi hãy thả ta khăn ông này kì sở xe ôm dân đồ rí rồi có ôm dân đồ ní bật bật gọt bạn. Chà ôm dân đồ ní vì nhóm khơi nhóm nông sắp hơi khơi đạt đồ ní trời đài. Sô mạc quân. Đời xa nó khăn ông ai cả sao mới tiết miền rụp hiệp đại khi bạn từ từ tour bàn đấy mình bàn đạp mình trang tam tour tour bàn tay khi bàn pi nè xây căn sơn đà đá lục bát thiên khi trang su quạt đại sao dương miền đại lượng đại quạt rụp bài đi ta ăn nhà rồi được bằng hai bàn thế bạn tập kíp xem xét tiết bật lục bầm ao bằng hai ai cái này thế lục thiến chúng ta ai bằng hai bán về sông bình chia tạo sinh nhàn ai cái này chụp bán bật sông ở quân lục thiến ai cái này cứ khi chúng ta miền để chúa đã bảo vót rụp thoát bảo vót rụp nè tô chọp khum khèng để miền lệ đi mà phải pi sạch đập bầm bay sạch bầm ai cái sáng này mình miền y bay thế cứ miền để lệ đi mà phải pi hay miền chỉ y ở ấn lệ sôn sôn mà phải muối đập bún sôn bầm bay hay khi mình miền chỉ phía xa ông khế sôn sôn mà phải bay sai sấp sai bầm pi chỉ phía xa bờ răng lệ y ở ấn sôn sôn mà phải bầm bấy cao bầm pi sàm sập để đi mà phải pi được nghĩa cứ như vậy pi mua ông dân đồn nì thì phổ vật từ rụp nào so mà phải mùi bạn ta này sai miền rụp phải nét đại tế bạn xem anh nhà chun rụp bọc quạt để tập quạt bạn mình thấy rất bận là cá do ai sáng chun từ đam đang rất bận này nó xây xong qua bạn thấy thợ rụp thọt đang bật chìa rụp xây bong thay rụp xây mềm thế cha bật chìa rụp con là số mà cún lần này trong sông xua sự nuôi tẹt tôn chỉ mui nâng phiệp ở ram ở bờ lục sậy cào ipe đại lục sậy đang thả bát bong bong chmu chum lang bong thay chmu âm dân đồn ni ở phục mà đai ở đây nè sậy côn côn nè sậy bong bằng cát bong thay từng o đại phụ quạt bát bát bong chỉ vượt từ hai nu ta mà đo sập hai ở ram ở bờ lục sậy miền ở ram chẳng mạch đại
ចាអារម្មណ៍រាល់ថ្ងៃនៅតែនឹកឃើញពួកគាត់ទាំងអស់នៅហាក់ដូចជាថ្មីថ្មីតែតាមពិតជិត40ឆ្នាំហើយនៅតែនឹកឃើញគាត់ឃើញឪពុកម្ដាយចាស់ចាស់គាត់ទៅវត្តអីនៅឪពុកម្ដាយយើង បងប្រុសបងស្រីសិតបងល្អល្អស្លូតស្លូតហើយចំពោះកូនចឹងដែរឃើញកូនគេដែលមានអាយុតាណាកូនយើងនឹងជាពិសេសជួបមិត្តភក្តិរបស់កូនឃើញកូនគេតាណាកូនយើងនឹងគេបានមានចៅមានអីទៀតហើយចាខ្ញុំជួបនិយាយអត់កើតទេបានសួរនាំតែម៉ាត់ពីរគឺទឹកភ្នែកហូរមកហើយនឹកឃើញកូនយើង នឹកឃើញយើងដែលកព្រានៅតែឯងពិបាកចាជាពិសេសពេលឈឺពេលអីអត់មានអ្នកជួយមើលថែទាំគឺថាអារម្មណ៍អត់ដែលផ្លិចពីរឿងរបបចង្រៃនឹងដែលធ្វើឲ្យយើងព្រាត់ប្រាសអស់នៅតែម្នាក់ឯងដូចសពថ្ងៃបាទសូមអរគុណតើក្រោយពេល លោកស្រីបានរួចជីវិតពីសម័យខ្មែរក្រហមមកដល់សប្តាហ៍នេះក្នុងខ្លួនលោកស្រីឬសុខភាពលោកស្រីដែលមានជំងឺឈឺស្កាត់អ្វីដែលតាក់ទងជាមួយនឹងអារម្មណ៍ឈឺចាប់របស់លោកស្រីដែរទេ ចាដោយខ្ញុំមានកូនតូចក្នុងសម័យប៉ុលពតហ្នឹងហើយវាប្រើយើងសពគ្រប់ទាំងអស់ រែកដីគោះគល់ ជីកបន្លាយក្នុងមួយថ្ងៃវាឲ្យយើងបានឲ្យបាន300ទៀតដល់យប់ឡើងវាឲ្យយើងថែ100ទៀតម្ល៉េះហើយនាងខ្ញុំនៅតែខំប្រឹងពេលខ្លះយើងទៅធ្វើការអត់រួចសូមច្បាប់វាឈប់អត់ឲ្យឈប់យើងនៅតែប្រឹងទៅចឹងទៅទៅដល់ការឋានខ្ញុំសម្រាប់ឲ្យអត់ធ្វើការឲ្យជំងឺក៏បាននៅបន្សល់ទុកដែរបាយវារឹងរឹងសត្វក្របពូត ចាដល់ខ្ញុំមានជំងឺឈឺកាពះនឹងរហូតហើយធ្វើការក៏ត្រាំតែទឹកចេញទៀសស្អាតឡើងពេញខ្លួនវាអត់ឲ្យយើងឡើងទេនៅតរទៅចាប់ដល់ម៉ោងបានវាឲ្យយើងឡើងម្ល៉េះហើយខ្ញុំនៅបន្សល់ជំងឺកាពះពោះវៀននឹងជើងដៃរាល់ថ្ងៃនឹងនៅឈឺខ្លាំងរឿងជើងហើយនឹងដៃប្រហែលជាមួយខែមុនខ្ញុំដើរអត់រួចមួយខែដើរអត់រួចបែប កលាស់ខែទៅបានដើរប្រឹងរួចព្យាបាលផងអីផងដូច្នេះរាល់ថ្ងៃនេះនៅតែព្យាបាលខ្លួនរហូតជំងឺបន្សល់ពីរបបនឹងមកបាទសូមអរគុណលោកស្រីជំនួសខ្ញុំមានត្រឹមប៉ុណ្ណេះទេលោកប្រធានខ្ញុំបាទអស់សំណួរហើយបាទសូមអរគុណអរគុណលោកមេធាវីដើមរឿងរដ្ឋប៉ាវិនីជាបន្តសូមអញ្ជើញលោកប្រធានញ៉ាមានសំណួរលោកដើមរឿងរដ្ឋប៉ាវិនីនេះលោកមានរយៈពេល15នាទីសូមអញ្ជើញ Merci, Monsieur le Président. Bonjour, Madame la Partie civile. J'aurais quelques questions à vous poser au nom du co-procureur. Tout d'abord, concernant les membres de votre famille qui ont été arrêtés et qui ont disparu, mais qui n'ont pas été emmenés à S21. Et je parle donc de votre père, Khan Bat, tout d'abord. Quelle était la profession de votre père avant le 17 avril 1975 et est-ce qu'il a travaillé sous le régime de Lon Nol à Phnom Penh? Après 75, est-ce qu'il a dû rédiger sa biographie? Et si oui, qu'a-t-il indiqué sur cette biographie comme fonction qu'il avait occupée auparavant? ចានៅឃុំសិតបោដែលនាងខ្ញុំរស់នៅហ្នឹងពេលគាត់នេះអត់បានទៅសេពប្រវត្តិរូបថាធ្វើអីទេ
ក៏ប៉ុន្តែនៅខាងនោះឲ្យតែប្រុសប្រុសគឺវាយកទៅរៀនសូត្រយកទៅបាត់បាត់អស់សឹងគ្រប់គ្នាប្រុសប្រុសនៅសល់តែអ្នកមូលដ្ឋានទេដែលវាអត់យកទៅឲ្យតែអ្នកថ្មីប្រុសប្រុសវាប្រមូលទៅម្ដង 4 5នាក់ពី 3នាក់រហូត Est-ce que vous savez si les Khmer rouges ont pu apprendre ou ont appris la profession passée de votre père comme fonctionnaire? Vous avez des éléments d'information là-dessus ou bien vous ignorez s'ils le savaient? Cha, ot dung te. Pantai nơi ta vía yok tay chung. Quant à votre beau-frère M. Toll, vous avez dit qu'il avait été professeur au lycée de Chumpu Von et au lycée bouddhique. Est-ce que vous savez pourquoi il a été arrêté et exécuté par les Khmer Rouges? ចឹងលោកស្រីដឹងទេថាហេតុអ្វីបានជាគាត់ត្រូវបានខ្មែរក្រហមចាប់យកទៅសម្លាប់ចោលចាបងប្រុសខ្ញុំគាត់ជាមនុស្សត្រង់ម្ល៉េះគាត់ប្រាប់ត្រង់ដែរថាធ្វើគ្រូបង្រៀន ប៉ុន្តែនៅកន្លែងខ្ញុំនៅនឹងអ្នកដាំបន្លែអ្នករកស៊ីអីក៏វាយកទៅដែរអ្ហ៎ប្រុសប្រុស Et votre mari Yun Puch, quand il a été arrêté en septembre 1977, est-ce que vous avez appris pour quel motif précisément il avait été arrêté? ចាអត់បានដឹងមូលហេតុជាក់លាក់ផងព្រោះខ្ញុំនៅបែកគ្នាគាត់នៅកងចល័តគាត់ហើយខ្ញុំកំពុងតែកូនឈឺនៅតាមពេទ្យបែកគ្នាយូរ Est-ce que vous avez appris par la suite s'il avait été considéré comme un ennemi du régime? ចាវាមុនចាប់យើងវាចេះចោលថាយើងខ្មាំងហើយវាចាប់ទៅឬសូថាយកទៅទុកនៅកោះគោយកទៅលុតដំរៀនសូត្រនៅកោះគោហើយកុំអីក៏ខ្ញុំសង្ឃឹមថាប្តីខ្ញុំនៅដែរក៏ប៉ុន្តែពេលចុងបញ្ចប់ហ្នឹងមានអ្នកដែលគេរួចពីកោះគោហ្នឹងគេនិយាយថាពេលថ្ងៃយើង 7 មករាហ្នឹងវាបិទទ្វារផ្ទប់ចឹងវាចោលគ្របបែកសម្លាប់អ្នកដែលនៅឃុំឃាំងនៅកោះគោហ្នឹង Je voudrais lire ce que vous avez dit dans le formulaire de constitution de parti civil E3-4-6-7-1. C'est à la page en français 0025-07-88. En Khmer 00-2-1-1-3-9-5. Et en anglais 00-2-3-9-7-6-2. Je cite, au mois de novembre 1977, ma famille qui ne restait que moi et ma sœur, ainsi que mes deux neveux, avec les autres veuves dont les maris étaient exécutés, ont été envoyés par l'organisation des Khmer Rouges à Koh Tok Vil, situé dans ce même district de Sam, qui était un endroit de rééducation des veuves et leurs enfants. Moi-même, tout comme les autres femmes, étions considérées comme les femmes des ennemis que l'organisation avait écrasées et étions administrées comme des prisonnières. Qu'entendez-vous quand vous avez dit que vous étiez considérées comme des prisonnières en tant que femmes d'ennemis?
quelles étaient vos conditions de vie sur place à Kautokville? ចាំពេលនៅក្នុងឆ្នាំ 77 ដែលវាបញ្ជូនទៅកោះកោហ្នឹងស្រីស្រីច្រើនហើយនឹងកូនតូចតូចហ្នឹងសុទ្ធតែអ្នកដែលវាត្រូវយកប្តីទៅគេថាយើងអ្នកពាក់ព័ន្ធជាប្រពន្ធរបស់ខ្មែរហ្នឹងយកទៅដល់កោះហ្នឹងវាធ្វើបាបមសាទៀតវាឲ្យយើងធ្វើការធ្ងន់ធ្ងន់ដូចជាប្រុសទាំងអស់មានការព្យួររស់ ស្ទូងដកអីនឹងយើងធ្វើទាំងអស់ឡើងវិញនឹងការងារគ្រប់សពនឹងហើយវាបង្អត់អាហារដោយវាបបអង្គមគ្របគ្របហើយនឹងផលិតក្នុងនោះមានការស្លាប់ច្រើនមានក្មេងច្រើនចាស់ចាស់អីក៏ស្លាប់ច្រើនភាសាទៀតវាចោលថាយើងសុទ្ធតែប្រពន្ធកូនរបស់ខ្មាំងនឹង Vous avez dit ne plus avoir eu de nouvelles de deux enfants de votre frère Khim Lang et de sa femme. Vous avez dit que c'était des enfants adoptés. Vous n'avez plus de nouvelles à ce moment-là. Est-ce que vous avez jamais eu par la suite un contact ou est-ce que vous avez revu ces enfants? ចាអត់ដែលបានជួបកូនគាត់នោះសោះខ្ញុំដើររកទូស្លែងខ្ញុំទៅទូស្លែងបាន 3 ដងដើររករូបថតអត់ឃើញហើយរូបថតបងប្រុសខ្ញុំក៏បាត់អស់ដែរបងប្រុសហើយបងស្រីនៅទូស្លែងហ្នឹងទៅមើលបាន 2 ដងទៅលើកទី 3បាត់អស់ហើយលេងរូបថតរូបថតក្មេងក៏អត់ដែរដឹងតំណឹងដែរចា Dans le document qui a été affiché par l'avocat des parties civiles, le D22-18-5, la biographie du détenu Aum Yindoni, il est indiqué qu'elle est entrée à S21, à Toulsleng, donc en provenance de S21-D, le 8 novembre 1976. Est-ce que cette période de novembre 1976 correspond-elle à la période à laquelle votre frère et votre belle-sœur ont disparu ou bien avait-il été arrêté bien avant ce moment-là? Donc là, on parle de novembre 1976. Est-ce que c'est le moment où ils ont été arrêtés ou est-ce qu'ils ont été arrêtés bien avant? បងរបស់លោកស្រីនិងបងថ្លៃត្រូវបានគេចាប់ខ្លួននឹងឬក៏ចាប់ខ្លួននៅមុននឹងទៀតដឹងមុនដែរដឹងថាវាហៅយើងឲ្យឡើងមកភ្នំពេញវិញនៅផ្សារតូចក៏ប៉ុន្តែអត់ដែលបានដឹងថាវាយកទៅទួលស្លែងថ្ងៃណាអីណាតទៅពេលយើងបែកនឹងដឹងតំណឹងពីឪពុកបងស្រីថាកូនគាត់ស្លាប់ទួលស្លែងបានខ្ញុំឡើងមកស្រាវជ្រាវរកមើលទៅ ឃើញនៅតាមសភើសភើនឹងមានឈ្មោះមានអីចូលទួលស្លែងថ្ងៃណាសម្រាប់ថ្ងៃណាអីខ្ញុំបានឃើញតាមសភើនឹងឯងពេលដែលគាត់ចាប់ថ្ងៃនេះនឹងខ្ញុំអត់បានដឹងទេ Justement, pour bien préciser cette date, il y a un document qui vous a également été montré, mais on n'a pas lu toutes les mentions. C'est le document E3-8607. Il s'agit d'une liste de S21 qui est intitulée « Prisonniers à prendre de la section électricité de Takmao, 20 février 1976 ». Alors le titre en anglais se trouve à la page 013-03-367 et le nom de votre frère à la page suivante. Tandis qu'en Khmer, c'est sur la page 000-88716. Est-ce que cela vous étonne qu'il a été transféré à partir de Takmao dès février 1976, c'est-à-dire au début du régime des Khmer Rouges? Khmer 1976.
ខ្ញុំទៅឃើញដែរខ្ញុំផ្អើយនឹកថាវាយកចូលតាំងពីខែកុម្ភៈដូច្នេះរយៈពេលប្រហែលខែនឹងវាធ្វើបាបយើងធ្វើបាបគាត់ណាការខ្ញុំនៅបង្រៀនចឹងដែរបង្រៀនដល់ទីរុនកម្មគុកទួលស្លែងនឹកឃើញដល់អនុស្សាវរីយ៍ប្រហែលជាបងយើងវាធ្វើបាបចឹងដែរ Il y a encore d'autres documents qui figurent au dossier, mais il y en a un qui peut peut-être intéresser la Chambre et vous intéresser également, c'est le document E3-3187, parce qu'il mentionne la date de l'exécution de Aum Yin Doni. Alors il s'agit d'un tableau qui est intitulé « Liste des prisonniers exécutés entre le 1er novembre 1976 et le 15 novembre 1976. » On le trouve à la page en Khmer 00008844 et en anglais à la page 00874. 9, 7. Ce tableau est reproduit un peu plus loin, donc il se trouve également à la page, enfin le nom de Aum Yin Doni se trouve également à la page 00874404 en anglais. Et donc au numéro 17 se trouve le nom de votre belle-sœur, dont il est dit qu'elle provient de S21D. Probablement Pressar, donc, épouse de Chim Lang, travailleur d'électricité 1, date d'entrée 8 novembre 1976, date d'exécution le lendemain, 9 novembre 1976. Fin de citation. Est-ce que vous saviez que votre belle-sœur était également considérée comme une personne travaillant pour le service d'électricité, comme votre frère? ប៉ុន្តែដឹងដែរថាយកបានមួយថ្ងៃស្អែកឡើងបានវាសម្លាប់ខ្ញុំមើលដឹងដែរ បងប្រុសវាយកមកយូរខែវានៅចោតធ្វើបាបសួរចម្លើយយើងតើយើងចូលស្អីស្អីសេអ៊ីអារអីអត់នឹងបងប្រុសបើបងស្រីគាត់ឆាប់ស្លាប់ចឹងស្រួលមិនសូវវាបានវាធ្វើបាបបានច្រើនអីធ្វើបាបខ្លាំងអីបើបងប្រុសនៅយូរ Merci Madame la partie civile, nous n'avons plus de questions. We have no questions. លោកមេធាវីកាពីក្តីលោកខៀនសុផុនមានសំណួរទេបាទសូមអរគុណលោកប្រធានក្រុមមេធាវីកាពីក្តីលោកខៀនសុផុនអត់មានសំណួរទេសូមអរគុណសូមអរគុណលោកមេធាវីជាចុងក្រោយនេះលោកស្រីកាន់សុធារីតើលោកស្រីមានអ្វីចង់រៀបរាប់ថ្លែងពីទុកសោកវេទនាជាចុងក្រោយដែរឬទេឬក៏លោកស្រីមានសំណួរអ្វីចង់តាំងសួរសំណួរទៅជូនចប់ចោត ចំពោះរឿងទុកសោក
ខ្ញុំនៅតែតូចចិត្តឈឺចិត្តនៅតែទឹកភ្នែកពេលណានឹកឃើញវាធ្វើឲ្យយើងនៅតែកំព្រាមអ្នកឯងចាធ្វើឲ្យយើងឈឺចាប់ខ្ញុំសូមមានសំណួរសួរថាតើឪពុកខ្ញុំបងខ្ញុំ ដែលខ្ញុំគាត់មានកំហុសអីបានជាវាយកទៅសម្លាប់ដោយសហាយខូខើប្រៃផ្សាយយ៉ាងនេះសំណួរទី1សំណួរទី2សូមសួរថាតើមេដឹកនាំកម្ពូលហេតុម៉េចក៏កំសាកម្លេះមិនហ៊ានប្រឈមមុខទទួលស្គាល់ការពិតនៅក្នុងការកាប់សម្លាប់យ៉ាងរង្គាលប្រៃផ្សាយនេះចាជាសំណួរនាងខ្ញុំ ហើយនាងខ្ញុំសូមសំណូមពរមួយបានដែរលោកប្រធានដល់នឹងរដ្ឋបាលមានសម្ពោធសំណូមពរអ្វីទៅចានៅខាងខេត្តកំពង់ស្ពឺនាងខ្ញុំកន្លែងនៅវត្តពេលភ្នំហ្នឹងមានធាតមានលាកបាលច្រើនកន្លែង បូជនីឋានហ្នឹងវាចាស់ទ្រុឌទ្រោមនេះខ្ញុំចង់ឲ្យចង់សូមឲ្យជួសជុលរៀបចំស្អាតបាទគួរជាទីគោរពឡើងវិញហើយចង់ធ្វើជាបណ្ណាល័យមួយដើម្បីតម្កល់ឯកសារសៀវភៅរឿងរ៉ាវនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យហ្នឹងដើម្បីឲ្យក្មេងជំនាន់ក្រោយឲ្យបានដឹងផងពីព្រោះក្មេងៗអត់នឹងអត់ដឹងហើយអត់ជឿ ចាពេលខ្ញុំបានឯកសារពីនេះទៅអីខ្ញុំយកដាក់នៅបណ្ណាល័យនៅវិទ្យាល័យពួកក្មេងៗអស់នឹងចូលចិត្តមើលចាកូនសិស្សអស់នឹងខ្ញុំមានសំណូមពរប៉ុណ្ណឹងចាអង្គជំរះសូមជម្រាបលោកស្រីដើមដឹងរដ្ឋប្រាក់នីថារហូតដល់ពេលនេះជន់ជាប់ចោតនៅតែអនុវត្តសិទ្ធនៅស្ងៀមមិនឆ្លើយតបដដែលហេតុនេះសូមលោក ស្រីដាំដឹងរដ្ឋបាលនេះជ្រាបអង្គជំរះអរគុណលោកស្រីកាន់សុធារាសាវនាការស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងរៀបរាប់អំពីស្ថានភាពទុកសោកវេទនានិងស្ថានភាពជាសនកម្មដែលលោកស្រីអះអាងថាបានទទួលរងនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យពាក់ព័ន្ធអង្គហេតុបន្ទីសន្តិសុខស.21បានដល់ទីបញ្ចប់ហើយលោកស្រីអាចសម្រាកបានហើយសូមអញ្ជើញ ជាបន្តទៅនេះអង្គជំរះនឹងធ្វើសាវនាការស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងរៀបរាប់ទុកសោកវេទនារបស់ដើមដឹងរដ្ឋបាលវិនិយោគមួយរូបទៀតដែលមានរហស្សនាម 2 TCCP 1050 មន្ត្រីរដ្ឋបាលលាការអញ្ជើញដើមដឹងរដ្ឋបាលវិនិយោគ 2 TCCP 1050 រួមជាមួយបុគ្គលិកអង្គការ TPO លោកប៊ុនលំហួរមកកាន់កន្លែងប្រតិបត្តិការចំពោះមុខអង្គជំរះ
សួស្តីលោកតាមបណ្ដឹងរដ្ឋប៉ាវីនីថាលោកមានឈ្មោះអីដែរ សូមលោករងចាំមីក្រូហ្វូនប្រតិបត្តិការសិននៅពេលដែលចាញ់ភ្លើងក្រហមចាំលោកឆ្លើយបាទ ខ្ញុំឈ្មោះ CHAU Khim អរគុណ លោកកើតនៅថ្ងៃណាខែណាឆ្នាំដែរ ខ្ញុំកើតនៅថ្ងៃ 18 ខែ 5 ឆ្នាំ 1938 សប្តាហ៍ថ្ងៃលោករស់នៅកន្លែងណាដែរ សប្តាហ៍ថ្ងៃខ្ញុំនៅផ្ទះក្មួយខ្ញុំទៅពួកខ្ញុំនៅសុខបរិង្គហាញ់សុខខ្មែរពួកទៅមក អពុកម្ដាយមកកើតរបស់លោកឈ្មោះអីដែរ ម្ដាយមកកើតរបស់ខ្ញុំឈ្មោះអពុកឈ្មោះចៅសាន ម្ដាយឈ្មោះនាងកានស្លាប់អស់ហើយស្លាប់ក៏ស្លាប់អស់ លោកប៊ុននំហួរលោកទាញមីក្រូហ្វូនគាត់បែរមកខាងនេះទីដើម្បីគាត់ស្រួលមើលឃើញភ្លើងក្រហម លោកមានកូនប៉ុន្មានអ្នកដែរ ខ្ញុំមានកូន 2 នាក់ ស្រី 1 ប្រុស 1 អរគុណ លោក លោកចៅ ខីម ក្នុងនាម លោក ជា ដើម ម្ដង រដ្ឋប៉វេនី ក្នុង សាវនាការ នេះ លោក អាច ថ្លែង រៀប រាប់ ប្រាប់ ដល់ អង្គ សាវនាការ ស្ដាប់ អំពី រឿង ហេតុ ទំនាក់ ទំនង ទៅ នឹង បទ អក្រិត ដែល ត្រូវ បាន ចោត ប្រកាន់ ទៅ លើ ជន ជាប់ ចោត ទាំង 2 រូប លោក នួន ជា និង ខៀវ សំផន ដែលបានប៉ះពាល់ ចំពោះ លោក ក្នុង អំឡុង ពេល នៃ របប កម្ពុជា អធិបតេយ្យ ដែល នាំ ឲ្យ លោក ប្តឹង សុំ តាំង ខ្លួន ជា ដើម ម្ដង រដ្ឋប៉វេនី ប្តឹង ទាម ទារ សំណង ជំងឺ ចិត្ត និង ជា សមូហភាព ពី ជន ជាប់ ចោត និង អំពី ស្ថានភាពសាសនកម្មដែលមានចំពោះលោកមានជាអាចដូចជាការខូចខាតខាងរាងកាយសម្ភារៈឬផ្លូវចិត្តនិងជាផលវិបាកដោយផ្ទាល់ពីបទអក្រិតជាព្រះសាសនកម្មផ្ទាល់ខ្លួននឹងបានកើតមានពិតប្រកបមកទល់បច្ចុប្បន្ននេះអង្គជំនះសូមផ្ដល់វេទិកាទៅសហមេធាវីនាំមុខដើមម្ដងរដ្ឋប៉មីនីតាំងសំណួរលើដើមម្ដងរដ្ឋប៉មីនីរូបនេះសូមអញ្ជើញ សូមគោរពលោកប្រធានលោកស្រីចៅក្រមខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតលោកប្រធានអនុញ្ញាតឲ្យលោកមេធាវីគីមមេងខីសួរសំណួរទៅលោកដើមម្ដងរដ្ឋវិនីចៅខឹមសូមលោកប្រធានអនុញ្ញាតសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីដើមម្ដងរដ្ឋប៉មីនី បាទសូមអរគុណ សូមគោរពលោកប្រធានសូមគោរពអង្គសាវនាការទាំងមូល ខ្ញុំបាទ កឹមមេងខី ជាមេធាវីនៃក្រមមេធាវី ខ្មៀន ពីមុន ខ្មៀន ព្រំដែនប្រទេសបារាំង ឥឡូវ យើង នៅ ជាក្រមមេធាវី តំណាង ដើមម្ដង តែ ដូរ ឈ្មោះ ទៅ ជាក្រម ការពារ ក្តី ខ្មៀន ព្រំដែន បារាំង ហើយ ក៏ ជាមេធាវី របស់ លោកពូ នៅ ក្នុង សំណុំរឿង 01 ផង ហើយនឹង បន្ត មក ក្នុង សំណុំរឿង 02 នេះ ផង បាទ ពាក់ព័ន្ធ ទៅនឹង នីតិវិធី នេះ ខ្ញុំ សូម តាំង សំណួរ ជូន លោកពូ ដោយ ខាង ក្រោម ដោយ ត ទៅ បាទ សំណួរ ទី 1 ខ្ញុំ សូម សួរ លោកពូ ថា តើ លោកពូ ពេល ដែល មាន ការ នឹក ឃើញ ពី របប ខ្មែរ ក្រហម នេះ តើ មាន ការ ឈឺ ចាប់ ឬ ក៏ មាន កំហឹង អ្វី ខ្លះ ចំពោះ របប នេះ ដែល លោកពូ មាន កន្លង មក បាទ សូមគោរពអង្គប្រជុំជំនុំ ជម្រះលោកស្រី ព្រះរាជនា អញ្ញាលោកស្រី មេធាវី ជនរងគ្រោះ គ្រប់ រូប ព្រម ទាំង សាធារណ ជន ដែល មាន ចូល រួម តាម ដាន សាវនា ការនៅ ពេល នេះ ថ្ងៃ នេះ ខ្ញុំ មាន កិត្តិយស
ជាទីបំផុតដែលបាសាឡាដំបងនៃអង្គប្រជុំជំរំជំនះវិជ្ជមានក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំបានមករៀបរាប់ទុកវេទនាស្ទុកសោកវេទនារបស់គ្រួសារខ្ញុំចំពោះការបាត់បង់ជីវិតរបស់ឪពុកខ្ញុំបងប្អូនពីរនាក់ជាពិសេសបងចៅសេងបងប្រុសចៅសេងក្នុងរបបប្រល័យពូជសាសន៍នៃក្បែរក្រហម ការទុកសោករបស់ខ្ញុំវាមានមួយទី1គឺឪពុកខ្ញុំបានស្លាប់ទៅនៅឆ្នាំ1976ឆ្នាំបានឈឺជំងឺលើឈាមគាត់បានស្លាប់ធ្វើការធ្វើការធ្ងន់បរិភោគមិនគ្រប់គ្រាន់គ្មានថ្នាំព្យាបាលខ្លះស្លាប់ទៅក្នុងឆ្នាំ76នៅម្ដុំស្រុកកំពង់ជ្រៃ ឯប្អូនពីរនាក់ទៀតចៅសុកយុននិងប្តីនាងកំបានជាកងសាលាមិនដឹងស្លាប់នៅទីណាទេប្រហែលស្លាប់នៅចុងឆ្នាំ76ប្រមួយរយ76ចំពោះលោកចៅសេងគាត់បានត្រឡប់មកបុណ្យមាតុភូមិវិញក្នុងឆ្នាំ75ថ្ងៃ11ខែ12បានចូលរួមក្នុងការអប់រំជាមួយមិត្ត ដល់ទីទៀតជាច្រើននៅដល់ខែកក្កដាឆ្នាំ1976អង្គការបានអនុញ្ញាតឲ្យគាត់សរសេរសំបុត្រមកភារកិច្ចគាត់ឲ្យមកតាមគាត់នៅក្នុងប្រទេសរួចមកអង្គការបានបញ្ជូនគាត់ទៅតំបន់ខាងកើតគឺនៅស្រុកសួងដល់ខែសីហាឆ្នាំ76 មកដល់គាត់បានមកដល់កន្លែងអប់រំសេដ្ឋកិច្ចគ្រប់គ្រងដោយក្រសួងការបរទេសដែលមានមិត្តវ៉ាន់ពីនីជាប្រធានគាត់ជាអនុប្រធានលោកស្នងនំហុងនិងលោកស្វាយបូរីជាសមាជិកដល់ខែកុម្ភៈ1976បានមកដល់ការកដ6បឹងត្របែកអង្គការនៅតែធ្វើការអប់រំឲ្យផ្លាស់ប្តូរគំនិត មកសង្គមមកនឹងកម្រិតមានឯកជនតាមជាពលពតអាចខ្ញុំបញ្ជាក់នេះអានេះបាយតាមជាពលពតឲ្យចាប់ចសែងនៅនេះជាយោងទៅតាមសារភាពរបស់ដឹកហើយនឹងជាឯកសាររបស់គាត់គឺថាចាប់ពលពតបានឲ្យចាប់ចសែង នៅខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ1976ហើយអយសមភីមួយប្រែឈ្មោះចៅសេងទៅជាចិនសួនអវសានបុណ្ឌុករុចិត្តសាស្ត្រនៅក្នុងបញ្ជីពីព្រោះដោយសារតែចៅសេងជាមនុស្សដ៏ល្បីល្បាញដើម្បីជាការបិទបាំងផ្នែកអន្តរជាតិក្នុងពេលចាប់ដូចអយរសាឲ្យគាត់ទុកដោយឡែក ជូនបាយគាត់ទឹកជូនទឹកបាយសំរុំនឹងកន្លែងដីសំរុំចងក៏ដែលដូចចង់សងគុណគាត់នេះជាចំណ័យរបស់ដូចនៅពេលឃុំពីឆ្នាំពីខែ11ដល់ជិត7ទៅដល់1976ទៅដល់ខែ2ជិត2008ខ្មែរក្រហមឲ្យគាត់សរសេរសារភាពដល់2ដងដែលមានចំនួន សរុបពីរយទំព័រមុននឹងនួនជាបញ្ជាឲ្យយកគាត់ទៅប្រកំទេចចោលអានេះជានៃឯកសារនៅក្នុងដេកាំបានសងឌូគីមេនតាស្យុងឌីកាំបូនេះបាទចំពោះខ្ញុំនឹងគ្រួសារការបាត់បង់បងប្រុសចាស់សេងដូចជាការបាត់បង់ឪពុកទី2បាត់បង់បង្គោលគ្រួសារគ្រួសារ គ្រួសារត្រូវរងទុកវេទនាដ៏ក្រៃលែងធំធេងដែលមិនអាចរកអ្វីមកប្រៀបបានគ្រួសារចុះក្រៃក្រអស់ទីពឹងអស់អ្នកអស់អនាគតអស់អ្នកគ្រប់គ្រងអស់ការគ្រប់គ្រងគ្រប់បែបយ៉ាងចំណែកគ្រួសាររបស់ចៅសេងគ្រួសារគាត់ជាគ្រួសារបារាំងនិងកូននៅសុខបារាំងក៏តែងតែចាំជានិច្ច ថាចៅសេងអត់ស្លាប់ទេគឺគាត់មានទទុកវេទនារអ្វីព្រាមបាន
chấm phu bật tay chiết vinh ca bật bóng chập sen chia đôi chiết bật bóng bay nhập vườn muối mà nẹt này hai chiết vô rẽ bộ rõ muối chứ elite nẹt elite nẹt chấm rán chuyên đuôn chlát vây đòi chân ám đàn bên chô ruông chấm này giang sạc cam nông ca có sang sân công chiết nông chấm nôn sân công rẻ giống pin và bích nam một quân và muôn nó hai sân phẩm muối tôi đã một quân phẩm muôn rồi hốc sắp bầm bay. Nhóm xóm chung, lúc cho khóm nâng ông sắp chung, và xin là các nâu chi vợ và vật bằng bọc nhóm đôi tòa tàu, trô đôi tòa tàu. Cất cát nâu chân nằm một quân phẩm muôn rồi, một phây phẩm muôn, nâu cầm phụ chìa khóm. Hai bàn, màu sạch xa nâu phẩm bánh rồi, bàn tôi sạch xa nâu bật tế bà răng, nâu chân nằm một quân phẩm muôn rồi, sai phẩm bay. Ban miên sinh nhạc bạn khang khang ở xóa xa bà răng sẽ đi lý xong ế xe hơi nâng vì bắt khang chất xa xa cả rộ của xa Diplôme de Psychologie de Psychopédagogie de l'Université de Montpellier năm 1906 chia xa xa ham một phần phần muôn đôi ha phần mây bây giờ phát hiện cái lai rốt mặt trái chef được cái bên này ông president đi công say rồi đâm nang ria trong bánh kia anh ấy phát hiện rốt sập hia cho nên bị một phần phần muôn đôi ha sập phần mây tàu hốc sập kia rốt được lấy cả đi cáp có xuống có rấm cho nên một phần phần muôn đôi hốc sập tàu hốc sập pi kia mặt trái kia rốt mặt trái có xuống có sna cá Pi hốc sập pi từ hốc sập buôn chia rót mặt trời bên cạnh sự cấm. Pi hốc sập buôn từ hốc sập vào nuôi chia vào thiên ca gia lai sầm lạnh là xiên núc promugrat chef de cabinet de sầm lạnh xiên núc chef de lita một quan và môi hốc sầm pel chia tê rót mặt trời của số cạnh sự cấm các biên đi chia cấm đừng xây tích cách pi một quan pi năm một quan hai và mây tổ tàu hốc pi ruột pi hốc pi tàu hốc của muối cốt ban chụp chia tầm năng riêng pi ăn nặn cốt trên địa để nippon cả sai tràn đôi chia reality cambodian là depeche đi cambodia le nationalist le sông cung le campuchia le sông cung riêng dùng từ mặt sông cung riêng dùng cốt chia bờ thiên để nhà cả sai chấm nuôn nú chia bờ thiên sông mặt cung nhà cả sai đó cho năm học sắp bay từ chất sắp các bạn biết luôn tàu bờ rắn đòi xa miền ca cầm riêng cầm hai pi long non và pi chất pram chất sắp từ chất pram của chia rộn một trái từ tua một túc khang bê sắc cam pi sai độ bỏ rót tha bị đa rót tha bị ba nã c rum rút kiệt cam chia krom ca đặng nom độ bỏ sầm lại xiên lục nấu thứ hai ti đập bộ môn khai thnu sơn chợ tấm quật ban tập lập mộc tục bờ tây vĩnh đầm bay chui cò sang bờ tây nông niêm các trong chiệp ôn mặc cát được bỏ chào sen cá sầm lấp cốt đòi ăn miếng tục bảy thưa miếng cá chư chậm đất ấp mà trong ban sài gòn cà phê crop ti còn lại tăng pi việt nam ban châu cần cặp campuchia sập su nhận đặt lọp ruo nâu chim muỗi quất đặt ban ruo nâu chim miến chim vịt đôi chia yên quân sạc ký lục sao kim hồng lục general đông sầm ol lục kim cuốn đặt lọp ruo nâu chim muỗi quất nâu bằng tập bạch có ta thằng ai muỗi cầm phong tập bè tập cuốn miến lan zip muỗi một hào quất tàu dọc tàu tại miền này là hiền su tha dọc tàu nào thế sman tàu dọc tàu thôi cá đâu đâu có xuống cả bờ thế chỉ mua yên sợi cá pich năm mà buôn phẩm buôn đôi bảy sáu pi không ở cá lục yên sợi mọc một bên bê sẽ cá cam đâu bảy bờ thế bà răng làm bay chun làm năng đòi chun chun chiết pi than cá đâu sốc đâu không sốc trong bán sông chúp lục yên sợi pi phía xa pi cả này lục chào sinh đại bát luôn các bạn prap chấm tha
nấu bông tập bài cái chai kia bay bay phụ phụ tút phụ nền sắt hơi nhập phụ rốt cát cha hai cột ban đạp thân đầu không lúc miên miên oi mà nè ông cá ban ban oi nè cam ma ba mình nè chmo à savon uk savon tổ tua khổ tâm là tin ông đó ngày muối được coi bắt nè phụ nè tút kia san mê tê vi thông mê tê vi nô rô đông prí sá đa mùi đông bắt văn pi ní bắt hô bắt phụ phụ mạng tướng kết cơ hào ảnh tổ tù sá vón mà xô vía thá dục tập châm lạc châm cà lơ bần tay mên tên cứ thà có vía dục vi chăm dù mà đạn nè xô mà phê mùi hay hay to mà tiết cơ thá à sa vón kia việc kia khăng vô mà đạn vẫn túc nông cái lăng bao nhiêu vón làm bay sẽ lập bao nhiêu vón cứ thả trong cõi bàn vô à sa vón nước tàu vô tàu sa vón nước tàu này tàu sẽ lập vinh tam bên đó miền ba cắt luôn đó miền ca bắt tút mà đong muối đong muối cốt cả hào là sờ vòn nó mà xuống thà tới dọc tàu na được cái việc thà dọc tàu chấm cá lớn cốt cả bán bị chuột bên kia ở phía dọc màu vinh to mốc cốt bán bắp chấm thà sờ vòn chia nhẹ nghe măng bằng cốc túc nông ở sơn lâm bánh bánh nhập vườn rồi mốc muốn đằng Việt Nam chôl Campuchia mai có hóm bán chạm sờ vòn dọc tàu sơn lâm bán nấu tìm anh chóc em xô mà xin ná ôi xa là đầm bông bà ai xua nguồn chia hai đã vấy bàn chia quất ôi bình chia tàu chuột bình chia tàu đối ôi xa lắm tớ chào xanh miên cầm nông cung cuốn ở vấy nâng chùm ngôi cầm ai có hóm tớ cận miên khâu hòa vấy hai chung chóng xua lục kia xâm phón hai đã vấy bàn chia mai có hôm sầm lấp bao nhiêu vốn nhận này hiện một chuỗi co sang bờ tế cho propon côn dục tàu sầm lấp bờ tam lục hồng ông thông hơn nhận nippon sẹp hầu nhom chưa mai có hôm say kriu mai có rú nhận một people bà răng đứng amrit đàn bán sầm lấp hồng nông bông tập bay miền chìm luôn pi rồi chất sầm pel nhận sôm ao côn vậy bà sôm ở côn lục phú đại ban thà thì bài bọc bài lục ất của sam nái về phần tận năng rừng hai tục sau của bọc lục phú và vận tải nước sông bắt đầu từ lơ chấm nói tầm khăn muối đại lục phú châu là khăn ông nhị tệ vị thì này cứ thông một phốt về phần tận năng cả bắt bong pro đã bỏ lục phú chung một tha chạy xây hay lục phú ban riêng rộp tha miền cá xoay rô cá bật cực bê vỉ lia tầng ọ bần tha tì gà lại nà tế rô hốt đọc nông xùm nông rươn đi chạy xoay miền tầng xôn muối xôn bì đồ chân hát chùm xông tăng xùm nua bẹp bọn thần nâng tha cá bì dìm xoay rô bò rà miền hay nâng ban bò rà miền khla ông bì xùm nông rươn đi ta ban phơ ở lục phú đăng ở vây khá âm pi tùm nẹ tùm nông rồi bọc bọn bọc rồi bọc lục phú chào xê nâng chìa mùi nâng rồi bọc mai cơ hộm nâng hai ta lục phú ban đăng tới tham mưu là hai ấy đai quạt tờ ban kê xùm lắp nâng khá nông rồi bọc nâng đời xa xa lạc mai cơ hộm chỉ nông chỉ đặt mai cơ hóm trong bàn miền bờ miền trên đôi chia đức việc bàn chơi thả phù phục nhom rồi cục cái lạnh miền việc miền chỗ nào nào tua sơn lạnh nưng cứ miền chỗ một trái xanh nhá việc miền hay miền từng rụp thọ tiền
ខ្មែរក្រហមពេលនោះគ្មានដឹងតម្លៃទេដល់បីរៀនសូត្រខាងអង្គជញ្ញើឬខាងអីហ្នឹងតើតម្លៃប្រមាណខ្មែរក្រហមមិនមានដឹងតម្លៃហ្នឹងសោះយកទុំលោកប្រសាទរៀបរាប់រយនាក់សូមអរគុណ បាទសូមអរគុណលោកពូ
Tất nhiên mà chờ tăng sụn nuôi tại lục phu và thay tiền ban thế rồi gọi lục phu trở ca sụn rạ sẵn. Ban ở cồn. Ta lục phu miền ban đăng ông pi thả tá lục chạy sến quạt miền cùng nôm nương mê đắk nom mai cả hòm na muối nực rư cả miền tụm no ở vây muối tận nương cả đắk nom rồi bọc kê nực nông rồi bọc nước đại được thế. Chặt sen cất ban cả cất nấu nấu sừng công riêng nhóm cất ban cả cất căn chia áp kẻ lịch hạt cá cất ban cất mình đã thuê vay đằng bờ chăng nước mai khóm thế nông cất sát cất làn vay để bay cất chặt sẽ cà phê kheo sừng phòn hú nấm hú yến nấu bể đại kẻ cả nam biên ca chót bạc căn cất ắt việc miên phô miên phong đầm mong cực miên bù thán hai ní chặt sén để chỉ khem miên ấy đừng xóm mai có hóm thế bờ sắp mai có hóm các bạn chặt sén ở đại bạn ở màu chuối nó tăng pì năm một quân một muôn đội hạ chặt sập lắm chào côn chào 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 côn chào một quân màu chuối buộc mai có hóm chuối sầm đáy nằm bay bàn chơi chìm nhá nấu thứ hai đập bầm pel khai này mấy xa năm một quân muốn đổi chết sắp răm xong một quân bạn xong một quân là vốn xong đọc sang này xong nê rồi bỏ lập bù mũi đài sạch xê nó khăn ông biệt bản đấng sạch xê tha bọn pro chạy xê cứ chìm một nụ chát hai bộ cái prom tàng miên smart phiệp quát chiền nẹt miên cụm nứt trườn lớn chiền nẹt snai hà chết hai ban sầm rách chất trôi bầm ráo prate chết quát chiêm mà nút đai sờ lan giật thì thò mình cua ná bong prok nhóm một slap tê ắt pro giao chào pro pon côn cua xá chôn một chuối tại bài trời sầm lạp chào. Mình cua ná quạt trời bàn sạp prom tiền bà nhu vón đợt tây tiết sạp dàng vệt nìa. Chúng đọc sông nơi khăn ông chùm đọc nhí chúng chăng xua lập bụ thà và ta lập bụ chăng bằng hai hiệp chư chạp rồi bỏ lập bụ dàng mách bàn lập bụ nì dây thạp mà nụ lọ mà nụ sà lanh dù lật thoa mà nụ sà lanh dù tây chết trở ban kỳ cặp sầm lập. Nhóm miên dự báo đôi to tấu cứ tha chặt sinh và hai kỳ trần nền vụ không ai có hóm cứ tha vì trần nền quá tăng pì quân mạnh mẽ chỉ có mình ít và xót xót san thế bình thì cứ cứ chuyển nhận progressist cứ nhận chuyển lớn mà men cho chuyện này cái nó là đích cái bệnh đăng đấy cái viên đầu chuyện này còn sẽ quan cái đầu cận đầu nghiền đầu cái lúc bị chia ai quan chuyện này đầu cái chuyện non nó trong năm này học sắp nâng tàu vì học sắp tàu học sắp prạ còn bay nó cứ cất là bay chứ mà quất cứ thả chứng ban sắm này vô tàu thơ vô tàu prạ cá mà men cho đi chào xe nhảy chào xe cái miền là cái miền ấy bạ ti cái miền ấy na say ấy tụ na thế cứ thở cốt đôi xa cất chuyện nhẹ và cái không chìm non con cứ muốn thì con muối được và cái những cái không chìm non đừng mau bị sốc và đang chìm non không bây giờ cả tôi riêng bị sai sắp mà nói ha sắp phải nó cất miền quân miền cất hàng nhiều bãi cất và cái những cái hai nít ban cất chọn nấu thơ gọi mình đây là hốt đọc cho năm hai anh cất ban thơ ca chết ăn chui chết ăn đôi giờ định bây giờ những càng xích xa dịch ca khang sẽ những cái chất cất bậc cao này sẽ là làm bay bằng hạt người lên bộ professor bộ này bộ sa cha hay quật khang cả cái nông cạn sự cam các bạn thưa cái ca chiến quật thưa ban chiến á quật tưởng bộ lui cất ca to su chỉ mua sắm lại bộ cả bị gặp muôn mông sắm lại nói chung vinh sắm lại sẽ là bộ bạc đại phum bộ phêu đô
ដល់គាត់មកគាត់បានជំរះខ្លះជួខ្លះប៉ុន្តែប្រមាណមិនមែនស្រួលប្រមាណគាត់តស៊ូដើម្បីសង្គមខ្មែរមិនមែនជាដើម្បីជាគាត់យើងបានគាត់គេស្រឡាញ់គាត់ណាចំនួនគឺគាត់មានឈ្មោះល្បីគាត់ជាអ្នកស្នេហាជាតិមួយបញ្ញវន្តមួយដែលពិបាករកពិបាករកក្នុងចំនួនគាត់នឹងដូចគាត់អត់មានវាមានតែគាត់ជាអ្នកគាត់ជួយទាំងអស់ជួយទាំង ពួកខ្មែរក្រហមនឹងក៏ជួយដែរជួយដោយការសបកកាត់ធ្វើណែរដ្ឋមន្ត្រីក៏ជួយភៀសសំផនឲ្យមកធ្វើជាខាងណែរកម្មែកប៉ុនពួកខាងស្ដាំវាមិនសប្បាយចិត្តបានភៀសសំផនក៏នៅគាត់បានហើយគាត់មិនមែនជាអ្នកអីចង់បានលុបលុនប្រមាណទេពួកគាត់ជាមកពីកម្ពុជាក្រមមកខ្ញុំជាគ្រួសារអ្នកណែស្រ័យមិនមែនគ្រួសារអ្នកមានអីណាទេ ប៉ុន្តែអ្នកមកបណ្ដោះបណ្ដាលទាំងខ្ញុំជាមិនដឹងគុណគាត់នឹងដើម្បីសងគុណគាត់ពួកគាត់បើខ្ញុំគ្មានគាត់ខ្ញុំទៅធ្វើស្រែណាទៅធ្វើស្រែនៅសុយួនណាទៅកម្ពុជាក្រោមប៉ុន្តែខ្ញុំបានក៏បានអោយខំរៀនបន្តទៅអោយរៀនដល់សុខរាំងហើយប្អូនមួយទៀតក៏អោយបានទៅបានបន្តអោយទៅទៅរៀននៅសុខរាំងដែរសូមអរគុណ បាទខ្ញុំសូមសួរសំណួរមួយចុងក្រោយហើយបើសេះសល់សូមទុកឲ្យដៃគូខ្ញុំគាត់បន្ថែមលោកគឺថាតើលោកពូចង់ឲ្យមេដឹកនាំខ្មែរក្រហមដែលជាជនត្រូវចោទទាំងអស់ដែលមាននៅក្នុងសំណុំរឿងនេះទទួលខុសត្រូវយ៉ាងដូចម្ដេចចំពោះការទុកសោក ឈឺចាប់វេទនាខាងផ្លូវចិត្តរបស់លោកពូចំពោះខ្ញុំថាខ្មែរក្រហមវាខ្មែរក្រហមបានវាស្លាប់អស់លឿនជួងសេរីក៏ទៅស្លាប់ទៅប្រហែលគឺនៅតែ២នាក់ហើយគាត់មិនព្រមឆ្លើយទៀនគឺពិបាកនឹងប៉ុន្តែគាត់ទទួលខុសត្រូវទាំងអស់ អ្វីដែលទទួលខុសត្រូវនៅក្នុងសង្គមខ្មែរនៅគោលខ្មែរមួយជាតិលីយទៅនៅរបបពលជាតិលីយដល់ទី2គឺថាសង្គមខ្មែរវាបែកបាក់ទើបអ្នកក្រទៅមានអ្នកមានទៅក្រក៏លោកលេងម៉ាញ់ដែរនោះបានហើយនឹងមួយទៀតគាត់ខ្មែរក្រហមបានទទួលខុសត្រូវចំពោះចានណា នឹងក្នុងកាលក្នុងរបបប្រមាណឆ្នាំនឹង3ឆ្នាំប្រមាណខែនឹងបានហើយនេះត្រូវឲ្យលោកនួនជានឹងមកសារភាពនឹងលោកភៀវសំផនទៅហើយអ្វីបានជាកັບសម្រាប់ពួកនៃពួកបញ្ញវន្តដែលគ្មានអីតស៊ូគ្មានអីទាំងអស់មកយកទៅសម្រាប់នៅក្នុងបឹងតបែកនោះគឺថាដោយចោតប្រទេសតបដាថាថានេះឆាញ់ជុះប៉ុន្តែគ្នាគ្មានអី អ្វីជានេះទេបាទជាដុំកំភួនហើយនេះអ្នកពីរអ្នកនឹងនៅសល់គឺទទួលខុសត្រូវទាំងអស់សូមអរគុណលោកមិត្តវិដាមនឹងរដ្ឋប៉ាវិនីលោកអស់ពេលហើយឥឡូវដល់ពេលសម្រាប់ហើយអង្គជំនះប្រកាសសម្រាប់ឱកាសសម្រាប់15ទីចាប់ពីនេះតទៅសូមអញ្ជើញ